Siangsawnten zu ka dawn lohna uh a hang bulpi na theih nai hiam? Na theih nai kei leh tua tawm khat kikum nuam hang maw? Bang hanga zu dawn lo ci leng inah hoih lo hi ven kici ziau thei maw? A hoih loh lam pen a neu a lian in zong kithei ci mai ni maw? Gen zong kul lo phial, zu i hoih loh dan pen mete a kithei, a thei lo bang kiom lo phial ding maw? Ahi zongah tua dan ciang bek na hi ziau lo, hoih lo ahih cianga cih ziau tawh piang lo e maw? Bang hanga dawn lo ci hoih lo hi mah, man mah maw? A hiang tua dan bek tawh phisin nang a bulpi zong kisam e maw? Tua pen ko i siangsawnte upna bang hanga dawn lo a hang bulpi tawm khat kikum nuam hang maw? Tua tawh kisai inah ko i nuntakna thu siangtho mete hih Pasian kammal sungah tampi tak na gen e maw? Zu i hoih lohna. Pasian bang na ci gen hiam cih leh, zu in vantung gam a ding thukham ci maw? Tua leh zu in dawimangpa gal hiam ci ngiat e maw? Tua pen den ciang kikum to nin maw? Bang zahta zu hoih lo hiam cih leh mi khempeuh a ding hoih lo. Ahi zong inah a diakin ei Zomite a ding inah a gen i mah bangin mate. Hih kei gen thugen Zo kam a telte dinga kigen i mah bangin ah Zomite a dinga bang zahta hoih lo diak hiam cih leh, nidang inah tu laitaka Malaysia ZAM zuma sem ahi mete Sia Tuang Pu a thei tampi om nin maw? Amah pen ZAM zuma sem inah mat le hen a tuak, haksatna a tuakte huh kawikawi maw? Palik zum ahi zong, zato ahi zong mete a huh kawikawi hi inah, amah i hong genna Malaysia haksatna tuak a huhte, mete a panpihte lakah bang hanga haksatna tuak hiam ci a kan ciang inah a bulpi pen zu hang hi lel ci e maw? 80%, 90% kim bang ding bang pen zu piahtana hi ci mawk e maw? Tua zahtaka buaipih inah haksapi taka palik zum ahi zong mete buaina tuamtuam teng lakah 80% bang pen, 80, 90 bang pen zu hang hi lel e maw? Tua ciang zu dawn kei leng bang pen tampi tak, ei a ding lah hi maw, hih zumang sem i siate a dinga zong a buaina uh tampi tak a veng ding hi ziau e maw? A masa pen a ei a ding hi pi pen in maw? Tua zahtaka zu hoih lo maw? Aina, i cih dan inah ei mite a ding bek hi tuan kei maw, mi um kang mi khempeuh hoih lo. Inah hih US khawng zong mete DUI khawng cin zu khamsa mawtaw hawl in mete, mi khawng taih kha cih khawng ei zong mete, accident piang, accident lianpi piang inah buaina lianpi piang cih khawng pen zu hanga tampi tak. Takpan zu kham cia kitawng kilai in kithat cih khawng pen mete a tamzaw zu hang hi mawk ei ve. Tua hanga dawimangpa gal hiam ci ngiat maw hiah? Tua tawh kisai kigen pah ninah a masa penah nuntakna thu siangtho Pasian in bang na ci hiam cih leh hih nuntakna thu siangtho sungah, nuntakna thu siangtho 15na maw? 15na Pasian in bang na ci hiam cih leh, nuntakna thu siangtho 15, zu in vantung thukham ci ngiat maw, thulu ah zu in vantung thukham hi photphot. Vekin hong simsuk gai kei nin a bulpi ka deihna bulpi deuh nambat 5na, a neu 5na hong sim ning in maw? Nuntakna thu siangtho 15, zu in vantung thukham a neu 5. Tua teng na zuih khit uh ciangin vantung siangsawn gam nuam a dingin zu in thukham ahi ding hi ci ngiat e maw? Tua hi cianga vantung gam i tun nop le zu dawn lo ding cih hong hi mai ve maw? Vantung gam a dinga siangsawn gam, vantung gam a dinga zu in thukham ci ngiat e maw? Tua hi cianga zong kitel khin mahmah maw, gen beh zong kul kei phial inah vantung gam a dinga thukham hi ziau. Siangsawn gam nuam na tun nop a le a sang pen thuap 30na, siangsawn gam nuam na tun nop a le zu dawn lo ding hi ziau maw? Tua ding, tua teng a dinga zu in thukham hi ngiat maw? Tua ciangin ah, den ciang pai kik le pai kik ninah, nuntakna thu siangtho 49na, zu in dawimangpa gal hiam ci ngiat zen ei, khauh na sau hia. Zu in dawimangpa gal hiam hi lian ei ve. A letnet maw, a letnet pi pen dawimangpa dia gal hiam pi pen hi mawk ei ve. Tua tengah a neu 1na, kong piaksa nuntakna khempeuh tawh nuamsa in na hong mangngilh uh ciangin vantung thukham ahi hi ci. A neu 3na, tate aw, note nek ding a kicing taka kong piaksate a hong kham ka hi kei hi. Zu in dawimangpa hong bumna ahih manin vantung thukham ahi hi ci. Tua ciangin ah 5na maw, dawi gilote in no ka tate tunga vantung siangsawn hoihna thupha khempeuh bei hen ci-in hong bumna ahi hi ci. Kician na sau hia, dawimangpan Pasian hong piak thupha khempeuh hong deihgawh e maw? A thupha ei tungah hong piak khempeuh bei hen ci-a hong bumna maw, hong laksak nuam e maw? Dawimangpan ei tungah thupha khempeuh, Pasian hong piaksa thupha khempeuh hong guksak nuam, hong laksak nuam ahih ciang hong bumna, hong bumna maw? Zu tawh hong bum hi ngiat e maw? Dawimangpa gal hiam ci ngiat zen ei. Tua hi cianga zu pen, Tua ziaka hih zahta dawimangpa galhiam, dawimangpan i dawn ding deih ei cianga mete a kilel mahmah, ze-etna ci mai ni maw, dawimangpa bumna pen kithuak lah mahmah hi. Ina, dinai cih dan ina gengen leng zong sia thei zaw ina, ahi zong ina nam nih a bulpi ah nih bek zong bel hi kei ina, a yang bulpi nih in khen ing maw. Vantung a gam a dinga thukham, Siangsawn Pasian gam nuam, thuap 30na nuam pen gam i tun nuam leh zu dawn lo ding. A nihna, dawimangpa i galhiam hi ngiat e maw, hei cianga kidawn lo, hong bumna, dawimangpa hong zolna hi ngiat e maw. Bangzahta dena i gensa mah bangin mete hoih loh dan pen zu dawn ina nuamsa, kitawng, a sawtna cianga kitawng, kilai, kithat, unau sanggam na leng mataw lawmta ki-it mahmah na leng pen, zu dawn khawm a khamtak cianga kam kinial ina kitawng in kithat ek maw cih khawng a piang hi ta e maw. Tua zahta hoih loh lam pen i thei hi maw, gen zaw kul vet lo. A hianga dinai cih mah bangin ah bang hang dawn lo cin hoih lo cih ziau bek ta piang lo e maw, hoih lo mah, hoih lo mah. A hianga Pasian kha lamah i tuat cianga ko a dinga pen tua nam nih bulpi a maw. Ina tawm khat gen suak vet nin mete, leitung ci le sa lam panin ah zu pen pawlkhat ten ina, zu dawn lote pen pasal vai lo dana tuat kha om thei e maw. Ina zu zong a pasal vai dan a dawn bek zong om e maw, duh masa lua zong kikhol lo maw. Zu dawn pen pasal vai sa ngiat in dawn pong, a sawtna cianga kisuai suak e maw, kisuai thei na maih mah bang a maw. Tua dan a ngaihsun khawng nam khak uh le pen zu pen, zu dawn pen pasal vai hi lo hi cih gen nuam ing maw. Zu dawn lo a om zo tintente pen a pasal vai zaw gige hi cih tuni hong gen cian nuam ing. Bang hang cih leh zu a dawn lote pen a duh lo hi lo e maw. A duh pipi mah a dawn lo a om zo cih pen lungsim khauh mahmahna hi zaw gige e maw. Ina zu duh in dawn in dawn ziau pen a dawn lo na cihten zong a dawn thei lua e maw. Zu dawn lo pasal vai lo na cihten zong haksa lo lua, duh loh man hi lo e. Ina Pasian thu up man le amah le amah pumpi a kikep man a dawn lo bek hi ina, a lungsim khauh vai, a pasal vai mahmah zaw hi ve maw. Ken tua dan a mu kai ve maw. Zu dawn loh khawng pen pasal vai lohna hi zenzen lo ina, pasal vai lo zaw e maw. Tua khat kigen sawn nuam hang ei, tua dan khawng a pasal vai sak man khawng a dawn khawng nam khak uh leh cihna in maw. Lungdam ei le, tuni tua zah ci phot ni, ban zom toto ni maw. Pasian thupha.